Un sabio dijo: no te hagas pedazos para mantener a los demás completos. No tengas miedo de perder a quien no se siente afortunado de tenerte. Aprenda a tratar como te tratan y a dar la misma importancia que te dan. Primero duele, después te da rabia y termina dándote risa. Así se cierran las etapas. El fracaso es parte de la vida. Si no fracasas, no aprendes. Y si no aprendes, no cambias. El problema es que la gente sabe poco, pero habla mucho. Valora a quien te dedica su tiempo, porque te está dando algo que nunca recuperará. Nunca permitas que las opiniones de los demás dominen tu vida. Aprende a tratar como te tratan y a dar la misma importancia que te dan. Valoren, porque cuando alguien se cansa y se va, no hay vuelta atrás. Nunca jamás en tu vida le ruegues a nadie, porque nadie merece sentirse tan importante y tú tan miserable. El abrazo no es el más fuerte ni el más largo, es el de la persona correcta. Un hombre vale por lo que cumple, no por lo que promete. Quien te hace daño es quien al final te necesita. Los únicos que te dicen la verdad se llaman tiempo y destino. Muchas veces es mejor olvidar lo que uno siente y recordar lo que uno vale. Si tienes el poder de hacer feliz a alguien, hazlo. El mundo necesita más de eso. Cuando puedas contar tu historia sin derramar lágrimas, sabrás que por dentro ya te curaste. La distancia solo existe por una simple razón: para comprobar si en verdad sientes todo lo que alguna vez le dijiste a esa persona. Valiente es el que dice la verdad, aun sabiendo que lo perderá todo. Tenemos que dejar de estar disponibles para personas que ni siquiera nos dan prioridad. Mientras más triste sea tu historia, más fuerte debe ser tu sonrisa. De nada sirve gastar en palabras bonitas si no las acompañas con hechos. Nadie te cambia por algo mejor, sino por algo más fácil. Donde hiciste las cosas bien, siempre te van a extrañar. Si algo es para ti, no necesitas perseguirlo. La sonrisa es el idioma de las personas inteligentes. Dentro de cada persona que conoces, habita una persona que no conoces. Muchos quieren sinceridad, pero cuando el sincero habla, todos ofenden. No me arrepiento de mi pasado, pero sí del tiempo perdido con la gente equivocada.